Bueno amigos, continuamos acá, pues ya trajimos más cosas para galguear, decimos acá, ¿verdad? Y pues ahí está ya el fuego que ya se está terminando, la leña. Ahí está Misael. ¿Los angelitos? Misa. Allá están. ¿Qué? ¿Qué? No, véngase para acá. Tiene muy sucio. Se sentó y se tiene muy sucio la nalga. Ah, ¿Y qué quieres que yo? Nada, esto. ¿Qué? ¿sabes qué vas a decir, Beno? ¿Ah? No, no. Ah. Vaya, compartan los angelitos por partes iguales. 5 cada uno. Con partes igual un puño. Agarra un puño. Para que así comamos igual de mismas cantidades. 2 amarillos, 2 verdes y un rosado. Rosadito. Como... Como la María. 1, 2, 3. Me falta una rosadita. Pero siéntense para que se mire de a pinta. ¿Ah? Sí, ahorita le vamos ¡Oh, wow! Mire. Si usted piensa que Misa le den la boca a la Natalia. ¿Quién misa o el no. Misa. el papá. Ahorita métaselo en la boca, qué rico se siente. Todos pongan así como que asando Pero apúrense porque me estoy quemando. para la portada. Daniel, Está caliente. ya. Ay, qué bonito se miran. Cortando el fuego. Ni quema. Voy como estás acostumbrado a ser ama de casa. Ni tanto, pero ahí vamos. Mira. Deme, yo quiero. Haga papá. No, mentira. No. ¿O quiere más quemado? Dame más quemado. Mira esta. ¿Dónde lo que ya está? Sí, en serio. Ay, no. Ay, ay. ¿Será que Tiago no puede grabar? Bien, va. Tiago, venía a grabar. Él no mueve mucho la cámara. Ajá. Te va a dar otro No vaya palito, a ¿quieres? hablar, Tiago. Tiago, no vaya a hablar. No vaya a hablar porque va a detectar YouTube muy pequeño. ¿Dónde hay un palillo? Sí, pues la voz. No te vayas a mover de ahí, ahí está, ¿qué pasa? Qué alto se puso el Tiago, va, qué grandote. ¿Cómo ha crecido? ¿Por qué se paró en el blog? Sí. ¡Ah! Cuando se caiga quiero ver yo. Bájese de ahí, Tiago. ¿Quieres un angelito, Tiago? Sí, trae. Uy, pero mira. Serio, tanto serio. ¿Desde cuándo le salió una mala palabra a hacer? Desde que me empecé a juntar con Amari. ¿Yo qué Era así el maestro, ya. Ay, no, muchos de ustedes me juzgan mal. Pongamos todos los angelitos para que salga una portada. Como usted no sé qué más. Me sentí Yo ya en me lo Shrek. quiero meter mi mano en el chino. La rata que... En serio. ¿Sabes por qué su pellejo ya está acostumbrado? En serio. ¿Dónde dice así? Me sentí en Shrek, le digo. Inflando el sapo. Mira, está acostumbrado. ¿A que le inflen o inflar? A mí me gusta inflar. Sapo. Serio, Pues, venga, pónganse, déjale, pues. ya lo saca. Vamos a asegurar decirle a Tiago cómo tomarle una foto. Tiago, ahí tomar la foto que ve cuando ya estemos todos poniendo el angelito. angelito. Para la portada. Aquí ve. Aquí. Vaya, démosle pues. Pero aquí. Ya, hombre, ya entendí, Tiago. ¿Ya entendiste, verdad, Tiago? Vaya, Le démosle. voy a ir a dar Solo uno la porque cabeza va a me decir, lea, "Ay, me no, cae". no le di. 1, 2 y 3. Mucha, tanto así. Se quemó el palo. Mira. Norma, yo no aguanto. ¿Vos? Quémamelo, Norma. Sergio, mero lo quiera, Sergio, abraza. Sergio, porque es muy chiquitillo el palito. Habla serio. No, mira, muy chiquitito. Ah, ok. Le dijo mecha corta. Serio. Mecha corta. Ah, ¿por qué? ¿Cómo le Dímelo pongo bien. que yo mecha corta? Me acuerdo que escuché de mecha corta. Yo conozco uno. Yo creo que salía en la tele. Sí, usted conoce uno. No, pues está bien, chicos. Saludos a mi tío Flaco. Misa, ya dejen pasar flaco. Misa. ¿No lo puedo saludar, pues? Ya no lo torció. ¿A yo? Ay, mira, ya le quemó la boquita a Tiago. No, es que no lo sopló. Sópleselo. Chúpalo. Sergio, no le Vaya, gusta a lo voy Tiago, a chuparlo. Nati, ¿Ah? ¿no le gusta a Tiago? Pa' no.
Nati, repartí Vaya el chocolate. un chocolate. Hay chocolate. Enseñá la norma ahí en la cámara. Ah, esto. Deténgame esto, por favor. Si voy a grabar yo. Voy a No me grabar diga que no yo. enfoque. ¿Por qué hablas así? Porque Enfocate, mira, Tiago. Ahogando. Ya. Ya, Tiago. ¿En qué vaso quieres, Sergio? Estoy ahogando, voy a la madre. Sergio, ¿en qué vaso quieres? voy a grabar yo, Tiago. Gracias, papá. Gracias. Vaya. Aquí andamos ya nosotros. Mira la Mari, vos. Santo Dios. Tengo a Sergio su chocolate hirviendo. Muchas nomás que este me lo dieron en el restaurante. Por la Navidad. En McDonald's venden unos así, pero le echan unos angelitos chiquititos, bien Ah, ricos. chocolate caliente. Ajá, con marshmallows bien Deme. ricos. Va a ir la gente El que Tiago, se que se coche. para allá. Oye, ¿por qué no me dice ahí? Sergio, pero el chocolate no está caliente. Sergio, ¿y si van a traer otra cosita y lo ponen a calentar? ¿Cuál? ¿Eso? No, eso no se calienta así es. No. ¿O sí? ¿Sí? El chocolate tiene que ser caliente. Nati, si va a traer una agüita a su casa y lo pone a calentar. Vaya. Es que, yo ajá. voy a traer una parrilla. Vaya. O sacamos brasa. ¿O no tienes estufa solo para que? Allá sí. Pero no sé si va a quemar su ollita. En la estufa sí lo puedo poner. No, la estufa sí no se quema. Voy a hacer, Así también se puede. Si no en el micro. Porque hay calor. También en la microondas. pero sería mejor caliente, más rico. Solo se cala. Va, entonces sigan, zóquela, pues. Así. Miren, la Mari va echando su chocolatito. Mira que me mucho. Un coche. Ni lo siquiera lo logró un poquitito. No tenía que salir. No, en Ah, McDonald's venden unos así, pero Qué le rico echan está. unos angelitos chiquititos, bien. Es que esos se derriten porque el chocolate es caliente. Pero no está derretido, fíjate. Qué rico está, muchacho. ujú. Yo le voy a dar aquí a Bueno, Papá, venga. aunque Tiago no puede salir mucho en la cámara porque porque es chiquito. Ujú. Puede, puede hablar por el también fuego. porque pueden echar una gran denuncia Por el fuego. por el fuego y también que hay gente que lo denunció. El fuego se está quemando. Por ser pequeño. ¿A qué hora van a comer golosina? más noche. Ah, vaya. Ahorita empezando, vamos. Me quemó el chocolate en la boca. ¿Qué pasó, Norma? Santo. Normita. ¿Cómo estás? Bien, gracias a Dios aquí feliz con ustedes, siempre Ahorita molestando. esta lechita está buena para la goma. Esta, ¿no? Ah. ¿Quién anda de goma, pa? La Nati ayer andaba de fiesta. Yo conozco a gente que chupa. Ah. Yo conozco gente que le gusta el guaro, vos. Y es el puro alcohol, digo yo. Ujú. Ay, yo no. Esa gente ya. En este vaso. ¿Por qué? A ver si me viene para acá la leche. Porque es piché. Ay, me arden los ojos, vos. Allá no hay, va. Esta, Mari, ya tomamos vaso. Va que está bien rico, va. Mañana chorri. Esta, ¿no? ¿Alguien más? Nati de la Mari. Yo ni hablando soy, la Norma me lleva mal a ¿Dónde está la mí. norma? Ah, ya está. Todo me echa la culpa a mí. Así como lo Ya, qué pedí, rico está esa leche con esa cosa. Sí. leche con esa cosa. Con el Nesquik. Hay compra más, Sergio. Vaya. Para el desayuno, así hacemos. ¿Mañana? Yo coso leche Cuando vaya la con nueva voy a canela. comer como 4. ¿Cuándo era la nueva? Si eso, Mañana. ¡Ah, sí, bravo! ¡Bravo! Mañana vamos a ir a la nueva. sí, es que dice la... Mañana la engañan otra vez. ¡Bravo! No, mentira. Es una broma. Está chillando la Norma. Santo Dios. Ya sé que La otra Norma está cosa. llorando. No, por el humo. Está llorando. Ay, Es que me mamá. entró ceniza en el ojo. ¿Qué tenés, Nora? Que me entró ceniza por Yo el creo que la Norma humo. se siente sola. Ah, me imagino que la norma de Apinta haciendo con nosotros, porque como estamos acá juntos. Norma, sí, sí, mentira. Estaba de llorando, Norma. ¿Cómo te sentís con nosotros últimamente? Bien feliz. Bien feliz, llora. Ay, tan chulo. Mucha. Abrácenla. Es que la Norma ha tenido bastante cambios desde que está con nosotros. Ajá, como que le gusta en este ámbito. Ay, no, muchacha. Ay. Es que uno se siente feliz.
Así como yo, aquella vez que no me quería ir y chillé. Tenemos cambios. Está llorando. Es que sí, mucha, la Norma sí, sinceramente ahorita ha vivido Por más. fin me salieron las lágrimas a mí. Hemos vivido más y pues... Ni modo que hemos Ah, sí, vivido usted sí menos. está bien vivido. Ajá. y yo, no, Ya en la edad de serio, pues ya no cualquiera llega. Ya le dan calor. Ah, está llorando. A la edad de Sergio ya es un milagro de Dios que ande en pie una persona. Ay, no. en serio me llega la Normita. Vaya pues, me llega la Normita que Hoy esté sí me bien hicieron llorar. alegre acá con nosotros. Con nosotros. Sigan tomando. ¡Ay! Mira, no me pega. Ay, yo, Sigan papá, tomando ya su no le lechita. pego. Hoy sí me hicieron llorar mucho. Vaya, ¿te gusta estar con nosotros, mamá? La verdad sí me, Me hicieron llega, llorar ¿no? ustedes. Yo voy Vaya. a comprar un jabón de traste, voy a comprar un paste, jabón de ropa, ya traje shampoo, jabón de olor, para tener ahí por si ocupan, ¿verdad? En Ah. cualquier momento. Gracias. Va. Ropa ya fin. tengo adentro. Por también. fin se formalizó un poco. Pero sí voy a poder traer mi ropa nada. Bien ahí la lava. Vaya, entonces nosotros acabamos de hacer este video y pues Normita como que se puso un poquito Sigan tomando sentimental. su lechita. Vaya, sigan tomando su lechita y nosotros ya volvemos. Adiós.